Aha. iPhone 15'ке чыгып бармы? Ой, энем бизде iPhone 15'ке 17 Pro, 18 Pro'га дейин бар го. Онда телефон чыкпады го. Кой? Э? Бирас цифрлы тусапкан го мен. Мен апсайдым газ. Э, кеше берген Айман зарядчиктен истемей алды. Э, жыны мен ап истемей алды. Не истеген телефон ұстап жүрсің сен? Redmi о. Нәкәсі мен мандараж мен Redmi десе. Эй, мына сыртын оқымайсың ба, мына қарамайсың ба мынау? Redmi-ға емес ғой мынау. Енді Nokia ka bu. Nokia. Ak peçi mi? Oy adam ne görüp atsın? Tınış çıkma. Telefon görüş diyor mu? Megine oksay degen ha? Ne? Telefon birbirine oksay beredi qana men adam men adam oksay degen sıyaqtı qo. Bunay ekran betindeki suratı sağ oksay degen. Ey yat top qaldı mı be? Ma sağan silik kompaniyanın adından. Önümde o yerde çıkıp ket. Әжеге қойып кете бермеді телефонды. А? Қызым туған күні тұр, соған не сыласам болады? Ой, как раз кеп тұрсың ғой, бізде трейдинг бар ғой. Қызым телефонын алып келді, жап жаңа телефон ауыстырып алсам, мына бізде 15 Pro бар, 14 бар, бүкіл телефон бар ғой. Каспирет бар, рассрочка бар. Бәрі бар бізде. Қызым қандай телефон ұстайды сен? Oppo ұстайды. Oppo. Онда бітсе, қызыңды әкеп ауыстырып кетсе телефонға. Телефонға. Бәрі бар бізде әлім керек.